Адӕймаг цыфӕнды куыст куы кӕна, уӕддӕр ахсджиаг вӕййы зӕрдӕргъӕвдӕй ӕмӕ ӕнӕхинӕй фӕллой кӕнын. Уӕд дзы бӕркад дӕр уыдзӕн. Бӕркадджын у Джабиты Ленӕйы хӕдзарад дӕр. Дары сӕгътӕ, кӕрчытӕ ӕмӕ хъыбылтӕ. Гыццыл бакуысты бирӕ бӕркад нӕй, зӕгъгӕ, зӕгъы Ленӕ. Ӕрвылбон райсомӕй изӕрмӕ ӕгуыстӕй иу минут дӕр нӕ бады. Лена фосы куыст йе рыгонӕй фӕстӕмӕ кӕны, фӕлӕ сӕгътӕ дарын фондз азы размӕ райдыдта. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сыгъдӕг ӕмӕ зондджын фос сты. Се хсыр та ӕвдадзы хосӕй уӕлдай нӕу. Хъӕууон царды бирӕ фыдӕбон ис, уый сусӕггаг нӕу. Фӕлӕ къӕсӕрӕй дуармӕ дӕ хиды ртахы бын бӕркад гуырын райдайдзӕн. Никӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс, афтӕмӕй дӕ бинонтӕ дарын фӕразыс. Мах заман уый ахсджиаг у. Уӕлдай зын та хӕхбӕсты цӕрын у. Суанг ма боныхъӕд дӕр цыбыр рӕстӕгмӕ цалдӕр ивды акӕны. Иу сахат хур вӕййы, иннӕ къӕвда. Ныр дӕр та цалынмӕ Ленӕ йӕ фосы сӕ бынӕттӕм кодта, уӕдмӕ уарын райдыдта. Фӕлӕ сылгоймаг хъӕууон цардыл йӕ зӕрдӕ нӕ ивы. Горӕты нын ис фатер, геологтӕм куыста сывӕллӕтты фыд, мӕ нын радтой фатер горӕты. Ӕрыгонӕй мӕ фӕндыди, фӕлӕ мӕ ныр нал фӕнды. Ардӕм рымбырд вӕййынц цот сӕхӕдӕг дӕр, уыдоны цот. Мӕнӕн бӕрӕгбӕттӕ уой, улӕфӕнбӕттӕ уой, ам сты ӕппынӕдзухдӕр цот ӕмӕ мын ӕнкъард нӕу. Хъӕуы цӕрын хуыздӕр у, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы цӕрын хуыздӕр у. Райсомӕй раджы сыстын ӕмӕ сӕгътӕ рдуцын, сӕ сӕнчытӕ сӕм бауадзын, мӕ цӕстӕй ауадзын ӕмӕ сӕхӕдӕг ацӕуынц мӕ уӕлӕ хизынц. Кругом хизӕн бирӕ. Сихорӕй дӕр та ӕрцӕуынц ӕмӕ та сӕ сӕныккыты бафсадынц ӕмӕ та фӕстӕмӕ ацӕуынц хизынмӕ. Стӕй изӕрӕй ӕрцӕуынц ӕмӕ сӕ та ногӕй ӕрдуцын. Лена у Гагасты чызг, райгуырд ӕмӕ схъомыл Алагиры районы Ӕрхоны. Йӕ сӕрыхицау геологӕй кӕй куыста, уый тыххӕй ӕрцардысты геологтӕ-сгарджыты поселочы. Кӕддӕры нӕргӕ хъӕуы абон Джабитӕ цӕрынц иунӕгӕй. Ленӕйӕн ис фырт ӕмӕ дыууӕ чызджы, уыдон сӕ цотимӕ иумӕ ӕппыныдзух сты йӕ цуры. Цотӕн ис алцыдӕр. Ӕхсыр сын ис, цыхт сын ис, дзидза сын ис. Ӕзӕрмӕ райсомы ӕхсыр вӕййы иу 15 литры. Ведра 15 литры уӕд ведрайӕ тӕккӕ дзаг бавӕййы. Ленӕйы хӕдзарады ис 14 сӕгъы ӕмӕ 11 сӕныччы. Ӕппӕтыл дӕр нӕмттӕ. Диссаг у, фӕлӕ сӕ йӕ ном алкӕцы дӕр зоны. Кӕмӕ фӕдзуры, уый йӕ уӕлхъус ӕрбалӕууы. Зонынц сӕхӕдӕг, чи дзы кӕцы, кӕй фӕдыл схиза, уый дуцӕнмӕ. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц мӕ иугай-дыгай кӕрӕдзи фӕстӕ хизынц ӕмӕ сӕ дуцын. Боны фӕллойы ӕфтиаг фондз цыхты. Ленӕ сӕ уӕй кӕныны фӕнд дӕр нӕ кӕны, ӕрмӕст бинонтӕн. Абон сӕ райсомӕй бацахстон, мӕ сӕ сылыр тӕдзы, мӕ сӕ мӕнӕ афтӕ иннӕрдӕм аивын. Афтӕ. Мӕ дарддӕр иннӕтӕ дӕр афтӕ. Фондз цыхты гыццылтӕ бацахсыс, нӕ? Барӕй ахсын гыццылтӕ, уый тыххӕй мӕ хӕндыгӕй йӕ систай, мӕ йӕ стъолы ркарстай мӕ исчитӕ куы ахӕдзары, уӕд иу хӕрдӕн фӕвӕййы, цӕмӕй ма хус кӕна, уазал кӕныны. Ӕмӕ сӕ йер куыд арӕх хъӕуы разилын? Бон сӕ дыууӕ-ӕртӕ хатты разилын, иу суткӕ фӕвӕййынц афтӕ агъуысты, стӕй сӕ уазалгӕнӕны бавӕрын, цӕхх сыл ныккӕнын ӕмӕ дыууӕрдыгӕй, ӕмӕ дыууӕ боны вӕййынц уазалгӕнӕны, ӕмӕ иу гыццыл ахус вӕййынц. Ӕмӕ куы ахус вӕййынц, уӕд сӕ нывӕрын хӕндыгы. Кусын ӕппӕт дугты дӕр уыд кады хъуыддаг, цӕрыны иунӕг фӕрӕз. Фӕллой кӕм уа, фарн дӕр уым ис. Уымӕн ӕвдисӕн Джабиты Ленӕ. Цӕцойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.